Umukuru w'igihugu n'umutambukanyi wiwe bahejeje gufata urugendo aho bagiye bibajanyeyo turaza kubibabwira muri ano makuru twabiteguye mu buryo bw'itonito nizere ko umeze neza aho muri irya nino hatandukanye abanywanyi bacu mukurikira amakuru n'ibiganiro dushikiriza kuri no mbonesha kuri yacu kandi yanyu ya ICTV nimba utarafyonda kuri subscribe wanzu gafyonda ko kugira igihe cose turonsa amakuru n'ibiganiro urajuba mu bambere bashikirwa navyo. Ano makuru ngiye kubashikiriza araza kugaruka kuyaravugwa muri politike, hari inkuru zivugwa mu butungane, hari inkuru zigenda zigaruka ko mu birabana n'umutekano n'andi mesha bagiye aratangazwa mu buryo bugiye butandukanye. Mwese nkaba ndabahaye kaze mwari no sango ryano makuru. Ano makuru tuyatangurire kuri utu tubazo abantu barungikiye umukuru w'igihugu kuva CNDD-FDD igiye ku butegetsi uko mwasanze amabarabara ameze 2005 ubu yarateye imbere canke vyasubiye inyuma. Amahinguriro Brarudi, Regideso, Sosumo, Onatere, Sadeco, Kotebu n'izindi vyarateye imbere canke vyasubiye inyuma. Uko mwasanze ibitoro, ibinyobwa vya Brarudi, isima, isukari bigugwa uko abanyagihugu babironka vyoroshe n'imbere ya 2005 canke ni kuri iyi ntwaro ya CNDD-FDD. Uko mwasanze abarundi biyunguruza mu ngendo ubu vyaroroshe canke vyabaye amananiza. Uko mwasanze ubutunzi bw'igihugu bubungwabungwa imbere ya 2005 aho abanyonyezi babaye benshi ni hehe. Imbere ya 2005 n'inyuma yaho ni hehe abarundi banyurujwe n'inzego z'umutekano bakabugwa irengero. Ni kuyihe ntwaro abarundi bagandaguwe ku bwinshi bari mu minwe y'abajejwe umutekano. Imbere ya 2005 n'inyuma yaho ni kuyihe ntwaro abarezi basambanije abo bigisha ku rugero ruteye isoni. Gushika uyu munsi kuva muri 2005 n'inyuma yaho ni hehe abapfasoni n'abana babo bafashwe ku nguvu ku rugero ruteye ubwoba. Imbere ya 2005 n'inyuma yaho ni hehe abarundi bangajwe ku bwinshi no kuvuga abarundi 500,000 abandi bagashigwa mu mabohero ku karenganyo abatavuye mu nzira bakicwa. Ni kuyihe ntwaro imbere ya 2005 canke inyuma yaho ubuzima bw'abarundi bwananiranye ibiciro bikaduga gushikaho birenga ubushobozi bwabo igihugu kigashigwa ubwa mbere ku rutonde rw'ibihugu bigowe akikivumvu kw'isi. Niryari mbere ya 2005 canke inyuma yaho abategetsi b'igihugu babaye bakananira abagabo isi ikabaharira ivomo igihugu kigacika umukenke. Ni kuyihe ntwaro izabanjirije mbere ya 2005 canke inyuma yaho ibibanza birimwo abantu benshi, ibibanza birimwo ubutunzi bw'abantu bwinshi no kuvuga amasoko, amabohero n'ibindi vyamazwe n'inkonge y'umuriro. Mbega uwo babaza uko amafaranga mvamakungu yaboneka canke uko yavunjwa imbere ya 2005 mworonka inyishu uko vyifashe uno munsi. Ati utu tubazo twanje iyo biba bishoboka nari kudushikiriza umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye na Reveriyano Ndekuriyo umukuru w'umugambwe CNDD-FDD. Umugambwe CNDD-FDD waragize ikoraniro kuri uyu w'Imana ku mugwa mukuru wa politiki Gitega. Abenshi mu babikurikiranira hafi bari biteze ko umugambwe usenyuka, ariko umugambwe watangaje ingingo zimwe zimwe zisubiwemwo utimanyaguye nk'uko benshi bari bavyiteze. Iryo koraniro ryari ririndiriwe cane n'umushikiranganje hajejwe imigenderanire n'amakungu yari yatumiye abaserukira ibihugu vyabo mu Burundi kugira ngo baduge ku mugwa mukuru wa politike Igitega. Baba mu gisagara c'ubudandaji Bujumbura ku birometero birenga 100. Abenshi baritavye ubutumire ni nk'abaserukira Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Pays-Bas, Turki, Chine, Tanzania n'abandi batandukanye. Inyuma y'igisabisho mpuzamadini hamwe n'amajambo hamwe n'ijambo ryo kugurura ibikorwa ry'umukuru w'igihugu, abaserukira umugambwe CNDD-FDD bavuye mu ntara baciye bakorana mw'ibanga. Inyuma hafi y'isaha Nancy Ninette Mutoni
komiseri yajejwe kumenyesha amakuru yarasomye itangazo ry'ivyavuye muri iryo koraniro. Yatangaje ibitari bike harimwo ishirwaho ry'inzego z'umugambwe mu mazone, ihinyanyurwa ry'inzego mu ntara, ishirwaho ry'inzego zijejwe ishirwa mu ngiro ry'amaprograme n'ibikorwa vy'abahoze ku rugamba rw'uwo wahoze ari umurwi w'abaroberi b'abahutu. Reveriyo Ndikuriyo yongewe ikiringo mu kinyempore. Nyenicubahiro umukuru w'igihugu akaba n'umukuru w'inama nkuru y'inararibonye abitavye ikoraniro batoye umunyamabanga mukuru w'umugambwe. Umunyamabanga Reveriyano Ndikuriyo yatowe, niko na Sininete Mutoni yatangaje mw'isegenya y'imvura. Muri iryo koraniro uburongo y'inama nshingamateka y'umuryango wa Afrika y'ubuseruko EAR yarasubirijwe mu kibanza c'icegera c'umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD. Joseph Ntakarutimana n'umututsi aturuka mu ntara ya Ngozi mu buraruko bw'u Burundi yasubirijwe n'icegera ca kabiri c'uburongo y'inama nkenguzamateka Siriyake Nshimirimana. Uwundi mututsi aturuka mu ntara ya Ruyigi mu buseruko bw'igihugu. Ururimi kavukire rwashizwe hejuru. Hafashwe ingingo kuri Uwimana Igitega ko Ikirundi ururimi kavukire arico kizokoreshwa mu manama. Ikirundi guhera ubu ruzoba ururimi ruzokoreshwa mu manama. Ivyegeranyo navyo nyene bizokorwa mu rurimi kavukire. Niko iryo koraniro ryafashe ingingo rikavuga ko ari uguha agaciro ururimi kavukire. Ubushuti hagati y'u Burundi n'ibindi bihugu. Indongozi za CNDD-FDD zaragize ico zivuga ku bushuti buri hagati y'u Burundi n'ibindi bihugu cane cane u Rwanda. Umugambwe CNDD-FDD usaba u Rwanda gusubiza abikekwa ko bagomvye gutembagaza ubutegetsi bahungiye muri ico gihugu kuva muri 2015. Abicanyi bashika 19 b'abarundi bahungiye ku butaka bw'u Rwanda inyuma y'ibitero vyakozwe mu Burundi mu kwezi kwa Nyakanga. Ni bimwe mu vyasabwe kugira ngo imigenderanire hagati y'ivyo bihugu bibiri vyo mu karere k'ibiyaga binini isubire kuba neza burundu. Uwo mugambwe uri ku butegetsi uremeza ko ushima akigoro ku Rwanda ko kureka impunzi z'abarundi zigataha iwabo, ukarusaba kubandanya muri iyo nzira. Urwandiko rurangiza ibikorwa vy'ikoraniro kaminuza ry'uwo murwi wahoze ari uw'abagwanyi b'abahutu ruhanura abanyekongo guhaguruka kugira ngo igihugu cabo ntikirwe mu kaga. Umukuru w'igihugu yafashe amasaha 2 mw'ijambo ryiwe yagarutse umwanya munini kubo bakorana barya ibiturire b'abakunzi binda. Ati indongozi zirya ibiturire zitegerezwa kumenya ko ibihe vyahindutse. Twatowe kugira ngo dukorere abarundi, ntitwatowe ngo tubatere amagorwa, sukubiba ivyabo. Duhembwa mu mafaranga y'umutangakori ariko mukamutegeka kubaha ibiturire kugira ngo mumutunganirize. Niko abo bategetsi bagirijwe na Ndayishimiye akabita inkozi z'ikibi. Ingingo z'umutekano nyinshi zari zafashwe muri iryo koraniro ryo kuw'Imana kandi nta muntu n'umwe yararekuriwe kwinjirana telefone ngendanwa yiwe mu kibanza cabereyemwo iryo koraniro. Imbere y'iryo koraniro uwo mugambwe uri ku butegetsi waratunganije igikorane c'imisi 3. Musenyeri mukuru wa diocese nkuru ya Gitega yuguruye ico gikorane yasavye abategetsi baturuka muri CNDD-FDD n'abawuserukira gushira imbere iyubahirizwa ry'agateka kazina muntu. Mu gutangura hano makuru twari twabwiye ko tuza kubabwira ku rugendo rw'umukuru w'igihugu kuri ubu tariko arabarizwa mu gihugu c'u Burundi. Muti yoba yerekeje he? Perezida Ndayishimiye akaba yafashe urugendo rumushikana mu gihugu aho n'umutambukanyi wiwe kuri ubu bamaze gufata indege
ibiro bijejwe kumenyesha amakuru mu biro vy'umukuru w'igihugu c'u Burundi bimenyesha ko umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye ari kumwe n'umutambukanyi wiwe bafashe urugendo berekeza kuri uyu wa kabiri i Dakar muri Senegal. Iyo aza kubagiye akaba yitabiriye ibikorwa vy'inama ya kabiri ya Afurika yiga kubijanye n'ibifungurwa kuri uyu mugabane. Kuri w'igihugu rero akaba kuri ubu yerekeje mu gihugu ca Senegal ari kumwe n'umutambukanyi wiwe. Vyinshi kuri uru rugendo mukazobikurikira mu makuru yacu yo hanyuma.